His time. In His time, He makes all things beautiful in His time. Lord, please show me every day as you. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Tikulandireni, abale mwa Ambuye, pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Ndipo lero ndi pa 31 Julayi chaka cha 2022, ndipo lero ndi la Mulungu la 18 pa chaka. Ndipo lero Ambuye Yesu akutiwuza zinthu zofunikira kwambiri. Akuti tipewe nthawi zonse nkhumbo lofuna zinthu zambiri, komanso nthawi zonse tiziyika zinthu kapena mtima wathu pa zinthu zakumwamba. Tiyeni, abale, tikhalire limodzi. Ndipo mawu athu oyamba ndi mawu a m'buku la Mlaliki, Mlaliki mutu 1, kuzawerenga ndime yathu, kuzawerenganso Mlaliki mutu wa 2, kuzayambira ndime ya 21 kuzalekeza ya 23. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Eric Nzika, a Catholic Teachers Association, kuchokera ku Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu athu achiwiri ndi mawu a mkalata ya Paulo Woyera kwa Akolose, Akolose mutu wa 3, kuzawerenga ndime ya 1 kuzalekeza ya 5, kuzawerenganso ndime ya 9 kuzalekeza ndime ya 11. Ndipo amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Fortunatus Mazonde, a Catholic Teachers Association, kuchokera ku Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu a mthenga wabwino ndi monga adalembera Luka, Luka Woyera mutu wa 12, kuyambira ndime ya 13 kuzalekeza ya 21. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Damian Abraham, a chipani cha Montfort Missionaries, kuchokera ku Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Kodi munthu amapindulanji pa ntchito zonse zolemetsa ndi zodetsa nkhawa? Mawu oyamba, mawu a m'buku la Mlaliki, Mlaliki mutu 1, ndime ya 2, kupitiriza mutu 2, ndime ya 21 kulekera 23. Zonse nzopanda phindu, akutero Mlaliki, zonse nzachabechabe. Ndithudi, zonse nzopanda pake. Paja nthawi zina munthu amene wagwira ntchito zolemetsa mwaluntha, mwanzeru ndi mwaluso, zonsezo ayenera kuzisiyira munthu amene sadakhetserepo konse thukuta kuti akondwere nazo. Zimenezinso nzopanda phindu ndipo nzoyipa kwambiri. Kodi munthu amapindulanji pa ntchito zonse zolemetsa ndi zodetsa nkhawa zimene amazichita pansi pano? Masiku ake onse amakhala achisoni, ntchito yake imakhala yovuta, ndi usiku womwe mtima wake supumula. Zimenezinso nzopanda phindu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ikani mtima pa zinthu zakumwamba, kumene Khristu akukhala. Mawu achiwiri, Mawu a nkalata ya Paulo woyera kwa Akolose. Akolose mutu 3 ndime ya 1 mpaka 5 kudzapitiriza 9 mpaka 11. Akolose mutu 3 ndime ya 1 mpaka 5 kudzapitiriza ndime ya 9 mpaka 11. Abale, ngati mudaukitsidwa pamodzi ndi Khristu, ikani mtima pa zinthu zakumwamba, kumene Khristu akukhala kudzanja lamanja la Mulungu. Muzifunafuna zakumwamba osati zapansi pano. Pakuti kunena za moyo wakalewo mudafa, ndipo moyo wanu watsopano ndi wobisika pamodzi ndi Khristu mwa Mulungu. Khristu ndiye moyo wanu weniweni tsopano. Choncho pamene Iye adzaonekerenso, inunso mudzaonekera mu ulemerero pamodzi naye. Iphani tsono zilakolako za mu mtima wanu wowumirira zapansi pano, monga dama, zonyansa, kulakalaka zosayenera, kukhumba zoyipa, ndiponso kusilira zinthu mwaumbombo. Kusilira koteroku sikusiyana ndi kupembedza mafano. Musamauzana mabodza, pakuti mwachita ngati mwavula moyo wanu wakale, pamodzi ndi zochitachita zake zoyipa, ndipo mwavala moyo watsopano. Moyo umenewu Mlengi wanu akuukonzabe kosalekeza, kuti mudzamdziwe kwenikweni ndi kufanafana naye. Moyo watsopanowu palibenso zoti uyu ndi Muyuda kapena wosakhala Muyuda, wowumbala kapena wosawumbala, munthu wachilendo, munthu wosaphunzira, kapolo kapena mfulu. Koma Khristu basi ndiye wopambana onse, ndipo amakhala mwa onse. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mu Mthenga Wabwino monga adalembera Luka Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Luka mutu wa 12 kuyambira ndime ya 13 kudzalekeza ya 21. Munthu wina pakati pa anthu onse aja adapempha Yesu kuti, Aphunzitsi, takandiwuzirani m'bale wanga kuti andigawireko chuma chamasiye. Koma Yesu adati, Munthu iwe, ndani adandipatsa ntchito yokuweruzani kapena kumakugawirani chuma chanu chamasiye? Atatero adauza anthu aja kuti, Chenjerani, ndipo mupewe khumbo lililonse lofuna zambiri. Pajatu ngakhale munthu akhale ndi chuma chochuluka chotani, chumacho sichingachinjirize moyo wake. Tsono Yesu adawaphera fanizo, adati, Munthu wina wachuma, m'munda wake mudabereka zinthu zambiri. Ndiye iye uja adayamba kuganiza kuti, Nditani, poti ndilibe mosungira zinthu zanga? Tsono adati, Ndidzatere, ndidzapasula nkhokwe zanga nkumanga zina zazikulu, ndipo ndidzasungira zinthu zanga zija m'dzanja zonse ndi chuma changa m'menemo. Kenaka ndidzauza mtima wanga kuti, Iwe mtima wanga, uli ndi chuma chambiri, chimene chidzakukwanira zaka zambiri. Upumule, uzidya, uzimwa ndi kusangalala. Koma Mulungu adamuuza kuti, Wopusawe, usiku womwe uno akulanda moyo wako. Nanga zonse zimene wazisungirazi zidzakhala za yani? Posiriza Yesu adati, zimatero ndi munthu amene amazunjikira chuma koma sali wachuma konse pamaso pa Mulungu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Chenjerani ndipo mupewe khumbo lililonse lofuna zambiri. Pajatu ngakhale munthu akhale ndi chuma chochuluka chotani, chumacho sichingachinjirize moyo wake. Abale anga mwa Ambuye, Mulungu ndi wachifundo ndipo Mulungu samafuna kuti ife titayike ayi, koma nthawi zonse tikhale pafupi naye. Ndipo Mulungu amapitiriza kutiyankhula nafe mnjira zosiyanasiyana. Ndipo lero Mulungu akuyankhula nafe mwapadera kudzera mawu athu amene tawamva pa tsiku la lero limene lili la Mulungu la 18 pa chaka. Ndipo maphunzitso akulu awiri amene tikuwapeza m'mawu athu alero ndi akuti tiyenera kumapewa khumbo lomafuna zinthu zambiri, khumbo lomafuna kuzunjikira zinthu kuti zonse zikhale zanga. Ndipo phunziro lina lachiwiri limene tikulipeza m'mawu athu alero ndi lakuti ife Akhristu tiyenera kumayika mtima wathu pa zinthu zakumwamba ndipo tizakhala anthu okhutitsidwa. Tikaona mawu athu oyamba, mawu a m'buku la Mlaliki, mawuwa akunena mosabisa kuti zonse zachabechabe, zonse zopanda phindu, akutero Mlaliki. Ndithudi zonse zopanda pake. Mawuwa akufuna kutiphunzitsa osati kuti zinthu zapansi pano tisamakhale nazo ayi, koma akufuna kutiphunzitsa kuti tisayike mtima wathu kwambiri pa zinthu zapansi pano, chifukwa zinthu zapansi pano zimatha. Tikuona mawu athuwo munthu amene anali wanzeru, amene wayesa njira zosiyanasiyana, kukhala moyo wosiyanasiyana, kumaganiza kuti apeza mtendere, akhala munthu wokhutitsidwa, koma pamapeto pake akukhala munthu wosakhutitsidwa. Akufuna kutiphunzitsa ife kuti zinthu zapansi pano ziyenera kutithandiza ife kukhala moyo wabwino, moyo weniweni wa umulungu, kukhala moyo wachikondi. Zinthu zapansi pano zitithandize kumanga ubale wathu ndi anzathu komanso kumanga ubale wathu ndi Mulungu. Tisakhale anthu omayika kwambiri mtima wathu pa zinthu zapansi ndi kumuyiwala nazo Mulungu. Zinthu zapansi pano zisatipangise ife kumuyiwala nazo Mulungu ayi, koma zitithandize kumanga ubale wathu ndi Mulungu komanso anzathu. Tikayang'ana moyo wathu wa siku ndi siku, tiona kwambiri kuti mwa zinthu zimene zimatilepheretsa ife kumanga ubale wathu ndi Mulungu ndi zinthu zimene ife tili nazo, chuma chimene tili nacho kapena katundu amene ife tili nayo, ntchito imene ife timagwira, nthawi zambiri zimatilepheretsa ife makamaka kumanga ubale wathu ndi Mulungu, koposaposa tikayika mtima wathu kwambiri pa zinthu zimenezi. Choncho tiyeni zinthu zapansi pano zitithandize ife kumanga ubale wathu ndi Mulungu komanso anzathu. Zinthu zapansi pano zisatipangise ife kudana ndi anzathu ayi, koma kuoneserana chikondi nthawi zonse. Tikayang'ana moyo wathu, madera amene timakhala, tiona kuti anthu ambiri tinadana ndi anzathu pa zinthu zapansi pano zing'onong'ono, pa zinthu zimene ife tili nazo, pa chuma chimene ife tili nacho. Mwinanso tinawanyoza ena, tinawatukwana ena, tinawachosa moyo wa ena chifukwa cha zinthu zapansi, zinthu zimene zili zakutha, zimenenso sizingachinjirize moyo wathu. Tiyeni abale tizindikire kuti zinthu zapansi pano zimatha. Paulo Woyera, mawu athu achiwiri aja, mawu ankalata Paulo Woyera kwa Akolose, akunenetsa momveka bwino kuti abale anga muzifunafuna zakumwamba osati zapansi pano. Pakuti kunena za moyo wakalewo mudafa, ndipo moyo wanu watsopano ndi wobisika pamodzi ndi Khristu mwa Mulungu. Khristu ndiye moyo wanu weniweni tsopano. Choncho pamene Iye adaonekeranso, inunso mudzaonekera mu ulemerero pamodzi naye. Akuti nthawi zonse mtima wathu uzikhala pa zinthu zakumwamba. Mtima wathu, maso athu aziyang'ana kwa Mulungu. Chifukwa ndi Mulungu amene angatithandize ife kuti tikhale ndi zonse zimene ife tikuzifuna pa moyo wathu. Tisamadalire zinthu zapansi pano ayi, sizingatipase ife mtendere weniweni wa mumtima. Zimene zingatipase ife mtendere weniweni wa mumtima ndi zinthu zakumwamba, ndi Ambuye Yesu Khristu yekha ndithu. Ndipo kuti ngati tikufuna kuti tiyike mtima wathu pa zinthu zakumwamba, moyo wathunso uyenera kuonesa kuti ndifedi Akhristu. Ndipo akunena momveka bwino makhalidwe ena oyipa amene ife tiyenera kuwaleka ngati Akhristu. Ndipo akunena kuti tiyenera kupewa zinthu izi: maboza, kumachita zinthu zonyasa, ndi makhalidwe ena amene ife timachita amene samaonesa kuti ndifedi Akhristu. Tiyike mtima wathu pa zinthu zenizeni zakumwamba. Ndipo izinso ndi zimene tikuzipeza mu uthenga wathu wabwino wa lero, mthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Akuti chuma sichingachinjirize moyo wathu. Kawirikawiri mwina timaganiza kuti pamene ndili ndi chuma moyo wanga ukhala bwino, ndizikhala moyo woti sindimavutika. Koma tizaona kuti pamenenso ndili ndi chuma pamene mavutonso amakulirakulira nthawi zonse. Chuma sichingachinjirize moyo wathu. Ndipo tikuona mu uthenga wathu wabwino wa lero, munthu kuzera mu fanizo limene akupereka, munthu amene akupanga mapulani ambirimbiri chifukwa cha chuma chimene ali nacho, koma pamapeto pake Ambuye Yesu akuti lero lomwe lino iweyo moyo wako ukutha. Kodi ife mapulani athu amakhala otani? Kodi mapulani athu timazindikira kuti Mulungu ndi amene amalamulira moyo wathu? Kawirikawiri chuma chimalamulira moyo wathu, koma tidziwa kuti amene ayenera kulamulira moyo wathu siwinanso ayi, ndi Mulungu yekha. Ndi Mulungu yekha amene angatithetsere mavuto athu, ndi Mulungu yekha angatipase chikondi komanso mtendere weniweni wa mumtima. Abale anga, chuma sichingachinjirize moyo wathu, koma ndi Mulungu yekha amene angatiteteze ife ku zonse. Amen. Ambuye akhale nanu. Akudaliseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Amen. Mukhale ndi la Mulungu lopambana. In your time, you make all things beautiful in your time.